Baiklah, dunsanak. Lokasi buru kito tu, apo namo kan? Paburuan di Padang Gantiang, Jorong Koto Alam, daerahnyo di Tanah Itam, Puncak Palano. Selamat menyaksikan. Oke. Tadi dah. Alhamdulillah, dunsanak kito kasadonyo, kito lah barada di tampak paburuan kito, paburuan Tanah Itam, Jorong Koto Alam, Koto Gadang Ilir, Koto Gadang Ilir, Padang Gantiang gitu. Ya, ado bali nasi, bali nasi lah lo, balilah nasi lo. Ngopi, ngopi lah lo. Ngantuak ah. Nih. Lah, sanak, awak masuak ka lokasi buru. Jadi, beko kok ado nan rancak, jan kito wawancara. Kito ipal sanak, di lokasi kawak tujuah ko, kondiak banyak ciek. Namo kito cari sak. Barapo kali, eh? Ampek kali paling kurang aja. Dah. Beserta bubu. Kenek, konek kenek, konek kenek, konek kenek. Heh, siko lo nampak. Siko lo nampak. Dunsanak kasadonyo, di edisi partamo Baburu Walantaiyo. Keadaan kini hujan alabek. Namun, semangat kito sebagai pemburu di konten Walantaiyo tidak akan pernah dingin. Eh, makanlah leh, kawan, buat apa? Kan nyo goreng samo makan, tapi pagi dak aju tu. Lah biaknyo sanak, lah biak sado. Sayo maso tu, tanah hitam balete. Kecek bangken kondiak dak mancicik, kiro lah api. Iyo makan ikan, Pak. Yo. Dah anu dak makan, Mek. Pun kamu dah anu, lawak makan. Oh, wan tu, jan lu. Makan ikan nasi tu, makan orang. Oh, dah, sudah. Dah makan. Makan boy. Dah, satu orang. Kalau mak apa nama dia, boy? Mak apa? Buka lah nasi kawan, kawan. Bilo buka, deh. Apo lagi panjang, eh? Nampak sado dak? Awak biaso burak. Dak kena media dek tu. Lah biak. Apo, Pal? Lah biak sado. Lah apo kejaran siko limo? Kejaran lah limo kali lalu, mati ko siko siku. Ai, ko lai masuak sorang ni. Lai masuak. Anak Pak Tajok ko lah baduit. Sudah, Palo. Lah jadi-jadi, ulun bui tadi diagiah penghargaan. Wah, apo sanak? Dagiang kondiak. Dagiang kondiak, cik. Untuak dibawa baliak beko. Iya, iya, iya. Ah, untuak bisuak dek Pak Tarjo. Minggu bisuak, jan lupo kapado dunsanak pacandu buru se-Sumatera Barat, kito baburu minggu bisuak di Walan. Jan dilewatkan. Walan Saiyo. Walan di Padang Gantiang, Koto Gadang Ilir. Demo dia, Pak. Oh, men. 68, apa arti 68, Bin? Apa arti 68? Hah? Ah, 3000 kan. Alah, ngenek. Alah, ngenek. Aduh, idak, eh. Pado kosong-kosong aja. Tak ada dapek, pokoknya apa ni? Kasih tak? Kok off kok? Lain. Video apa? Video, ha, dah. Nampak dah tu. Tenang. Step tank, cik, ah. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel saya. Abang Presiden. Benten video aja. Aduh. Itulah kelebihan awak daripada urang. Iyo, eh. Urang mau tinggi banyak, awak tak ada. POV, yo, eh. Jalan aku. Halo. Jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan. Siapa yang kena ni? Ele, ele, ele. Ka bawah, Pak. Inyo tambek situ, ka bawah, liek. Inyo tambek situ. Tabaliak ka bawah. Yo, gakena ranti yo. Very pandai. Hei, hei. Baik. Rossi padu kenan, Bu. Iyo, kanjan, Joy. Doi, anak game. Angek lawan, angek lawan. Ko dogo ko, eh. Dogo. Tu mandi dia, deh.